right, guys, the Wise One is here. Guess what? Make una just guess. Guess who just joined Nollywood? Guess the latest skit maker. Guess the latest actress in town, Mary Rahim. Honestly speaking, if you have not seen Mary Rahim's first episode of her movie, you're missing. You're missing. The title alone is even comic. Mary Rahim the Mechanic. Mary the Mechanic. To show you say talent dey, yes. I'm super proud of you, girl. I'm super proud. Keep going. Please go to our page, like, comment, keep watching, because she'll be dropping it back to back. And guess what? I'm solidly behind you, eh? No cap. That's when you know a lady that has a talent. That's when you know a lady that has this vision, that wants to grow, that wants to big, that wants to grow big, that wants to elevate, irrespective of whatever thing that is happening around. Work. Get something doing. No man wants to have a liability. That's the pure fact. No man wants to have you and you be there seated and you think, even if na Dangote, man still love make you dey go work, bring that small 20, 10, 100 naira can go a long way in the family. I never knew that my baby has such talents. Can you imagine? Like, if you have watched the movie, please drop me your favorite comment here. If you have not watched it now, rush to her page, click Mary Rahim and watch it. It's even on YouTube, it's on her Facebook page, and it's doing absolutely well. And thank you to everyone that have been sharing the movie so far. You guys are the bomb. You guys are something else. Huh? Mary, Mary, don't stop. Keep doing good. Keep doing good. I was so glad to even see my friends comment there, saying, "My love, I'm proud of you." It's not easy now. It's not easy. You know, just took us unaware, boom, and now we have her here. Of course, the husband is proud of you 100%. That is what an Igbo man wants. Take it or leave it. No matter how much Igbo man gets, he like to see, yes, the wife dey get, no matter how little. Huh? Keep going, keep doing it. Don't give up. Don't stop here. A message to all other ladies too out there. See, no matter how much I get, that your small 20, 30, 100 naira dey sweet me, eh? No be when they come, kpa, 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 they wan collect light bill. My guy no dey, you can't even pay as common as light bill. Eh? Your monthly visitor come to buy pad go hard you. They go buy everything for you, even treat infection give you. And you are a woman. You're a woman. There is a woe unto you. Ozu. All right, guys, without wasting much of your time, go and watch my baby's movie. She did absolutely well. You're going to enjoy it. You're not going to regret it. You're going to enjoy it. So go to her page, share it. I fit even do giveaway on am sef very soon. Just watch it, share, comment, encourage her. It's her first ever, and it was this awesome talent. Like I say, a destiny can be delayed, but it can never be denied. One way, one way go come out. And I'm so proud yours is out now. Keep going, keep going, keep going. Guys, don't forget to like, comment, and share her videos. Equally, share this one sef. Tag am, tag my pikin here. Make e know say yes, I did something for her. Huh? I love you all. My name is Wise One. Compliment of the season. We mute. My country people, no be small matter o. Una don hear for the Wise One mouth. Na woman wey be say the family of her husband recognize as the legal wife. Na im dem dey come out, dem go use their hand take beat chest say, "Na our wife, na im be this one." Na im be this Mary Rahim matter. So my country people, since then wey be say Mary dey come out for inside social media, all her husband brothers, all of them dey always dey stand for am. No be this one so wey be say she come do now, wey be say she don surprise all everybody, even people wey no even think say Mary get wetin she go fit deliver to the world. E don surprise them, let them know say e na industrial woman, e get wetin e go fit deliver. My country people, una watch the ogbonge skit wey be say Mary drop yesterday, abi? Abeg, if you never watch am, wetin you dey wait for? Run make you go watch am, because Mary, if una watch that one, una go know say Mary na second Mercy Johnson for inside this social media, my country people. Una see say the wise one don come out, come congratulate her. Even King Figo come out few hours ago, come congratulate, come celebrate with her, my country people. Na that woman wey be say the husband brother recognize. I first talk am, I go talk am again. Na im dem dey come out, come dey follow, dey happy. Anytime we say good thing land for table, my country people. Una see am, una know say since then say a lot of lemon go come and say, "Mary this, Mary that, Mary this." Mary no get wetin she dey bring. Na because of a lot of lemon money, na im make Mary still dey there. Na im make Mary no wan comot. Una come forget say Mary bring out divorce paper, say make Lord of Lemon sign am, say e no dey do again, e wan comot. Lord of Lemon refuse to sign am, say na because of im property, na im make Mary go bring that divorce paper, say make him come sign. Na im make am e no wan sign, e no wan follow Mary share im property, my country people. Before everything come resolve, dem come still come out again. Una see am now say Mary no dey depend on Lord of Lemon. Mary get her own thing wey be say she sef dey bring put for the table. She wan dey work money of her own. She no wan dey depend on Lord of Lemon, because the disgrace wey be say Lord of Lemon bin wan give Mary for inside social media was too much, my people. Una, everybody see am now. Everybody see the way Lord of Lemon take on dey give Mary for inside social media, dey disgrace her family, gbas gbos for different different angle. Everything wey be say Lord of Lemon do for Mary, e go talk am for inside social media. Una know say Lord of Lemon na baby elephant, e no get secret at all. Na that one na e bring Mary talent come out, bring different different thing wey be say Mary dey fit do. Cook o, Mary dey there. Knit cloth o, Mary dey there. Skip o, una see am now say e don enter another one again. She sit down, e come calculate, come give us this ogbonge movie. Una watch am yesterday, abi? Now na the wise one don come out. E come celebrate with him baby. Baby, my love. Pino Pino one come celebrate our beautiful Mary, my country people. My people, una hear wetin he talk just now say, even Dangote, my people, still dey find money. Money no dey finish o. Even people wey be say dem go sit down, dey say, "My husband, my husband, my husband," follow everywhere. Oya na, na the time wey be say una go come still come out, come show una talent. Na im we dey wait for so. No be to come out, come dey see fake prophecy, dey talk am say God don call una. E never reach everywhere now. You don dey cry say all your fans dey disturb you because of say dem dey ask you for this, dem dey ask you for that. Come see Mary now, when you say, Mary, when you talk am say na because of your Lemon property, na im make Mary come back there. Na im make Mary no wan leave Lemon. Come see am now, e don boof you, boof your money, boof Lord of Lemon money. E don dey achieve her own achievement. E no wan depend on anybody. You see the way the husband brother take dey follow am dey celebrate. Joel fans, make una still ask Joel question say, "Joel, where you dey? Make you come out." Come see the way the wise one dey celebrate Mary. King Figo dey celebrate Mary. Alex dey celebrate Mary. Make una ask Joel question say, "Joel, you talk am say na you, na the husband brothers, the friend dem love pass. We never see your own break light o. We never see at all. Since then, dem no even dey see you close to any of the relative of your husband, person wey you say na be your husband." My country people, shebi una dey see wetin I no know whether una dey understand wetin I dey try to talk for here o, because Mary now dey shock us, dey go, dey give us latest update, dey surprise us, dey give us good news every time. We are so happy and we are so proud to be, we are so proud to take Mary as our own, my country people. Eh? Wise one, God go bless you. For you to come out, come celebrate with Mary. May celebration never cease in your household. Also with King Figo, as you come out, come celebrate with Mary. May celebration never cease in your household o. Also with us, with the Mary fans, so my country people, as e dey sweet us, e go dey pain Joel fans. I dey talk my own. I dey talk am open. openly, because this one so no be the one dey cross mouth dey talk again. I'm so happy to celebrate with Mary. Abeg, my country people, if una never watch that film, wetin una dey wait for? Oya, una go watch am, because Mary the mechanic, if una watch am, una go really know say that girl, she get talent. God bless her. She's blessed with different different talents, my country people. No be small thing o, no be small matter. Anyway, my country people, una don watch the video now. Abeg, una no forget to leave una comment. Una tell us wetin una think concerning this our beautiful Mary latest update wey e take dey give us different different wetin go dey give us joy every time, my country people. I go see you guys next time on my latest ogbonge gist. Bye bye.